Avez-vous l'impression que cette année s'achève dans le bruit et la fureur d'une bataille? Avez-vous le sentiment d'être sorti du combat, épuisé, meurtri, avec l'impression que l'ennemi a eu le dernier mot? Si c'est ce que vous ressentez, alors cette prière est l'ordre de contre-attaque de Dieu pour vous. Aujourd'hui, nous ne nous laissons pas définir par les batailles de l'année, nous les définissons par la victoire de Dieu. Nous n'allons pas supplier pour une trêve, nous allons décréter le triomphe. Pour cela, nous n'allons pas improviser. Nous allons utiliser le plan de bataille divin, une prière de combat pur et dur, le psaume 35. C'est la supplique ardente de David, un homme qui connaissait les ennemis visibles et invisibles, et qui a refusé de terminer l'année en vaincu. C'est votre stratégie, votre manuel pour renverser les complots et entrer dans la nouvelle saison avec la tête haute. Et cette victoire, nous allons la remporter ensemble. Je vous invite à laisser un commentaire avec votre nom et les domaines où vous avez combattu cette année. Chaque nom est une déclaration de guerre, chaque domaine un territoire que nous allons reconquérir par la prière. Si cette prière enflamme votre cœur, appuyez sur j'aime pour envoyer un signal de victoire dans le monde spirituel. Partagez cette vidéo, c'est distribuer des armes à ceux qui sont encore sur le champ de bataille. Et si vous n'êtes pas encore abonné à Prière 365, abonnez-vous maintenant. C'est rejoindre l'armée des vainqueurs qui refusent de laisser l'ennemi écrire la fin de leur histoire. Maintenant, levez-vous. Ceinturez vos reins. Le temps de la passivité est terminé. Nous entrons dans la prière de combat. Écoutez maintenant l'ordre de bataille du Seigneur, tiré du psaume 35. Combat, Éternel, avec ceux qui me combattent. Guerroie contre ceux qui me font la guerre. Saisis le petit bouclier et le grand bouclier, et lève-toi pour mon secours. Brandis la lance et arrête la poursuite de ceux qui me persécutent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils soient honteux et confondus, ceux qui en veulent à ma vie. Qu'ils reculent et rougissent de honte, ceux qui méditent ma perte. Qu'ils soient comme la balle au vent emportée, quand l'ange de l'Éternel les poursuit. Que leur chemin soit ténébreux et glissant, quand l'ange de l'Éternel les poursuit. Car sans cause ils ont caché pour moi un piège dans le filet, sans cause ils ont creusé une fosse pour mon âme. Que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent dans la fosse. Et mon âme se réjouira en l'Éternel, elle exultera en son salut. Tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi, qui délivre le malheureux d'un plus fort que lui, le malheureux et le pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins iniques se lèvent, ils m'interrogent sur ce que j'ignore. Ils rendent le mal pour le bien, ils laissent mon âme abandonnée. Mais moi, quand ils souffraient, j'étais vêtu d'un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière retournait dans mon sein. Je me comportais envers eux comme pour un ami, pour un frère, j'étais courbé, tout triste, comme celui qui pleure sa mère. Mais ils se sont réjouis à mon sujet, ils se sont assemblés, des malheureux se sont rassemblés contre moi, que je ne savais pas, ils me déchiraient sans cesse. Comme des impies, des faussaires, ils m'ont déchiré sans cesse. Et moi, quand ils étaient dans le trouble, je ne le savais pas, je les revêtais, je leur donnais la force dans le silence. Je les soignais, je les soutenais de tout mon cœur, et quand ils tombaient malades, je m'affligeais. Je jeûnais, je priais, le penchant de mon âme était pour eux. Ils se réjouissent de mon chagrin, ils s'assemblent contre moi, les plus vils s'assemblent, que je ne connais pas, ils me déchirent, et ne cessent point. Ils n'ont pas d'adresse pour se moquer, ils m'offrent des injures à pleines dents, Seigneur, qui le verrait? Éternel, tu l'as vu, ne te tais pas, Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Juge-moi selon ta justice, Éternel, mon Dieu. Et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Qu'ils ne disent pas dans leur cœur, c'est bien. C'est bien que nous l'avons voulu. Qu'ils soient honteux et confondus, ceux qui se réjouissent de mon malheur. Qu'ils soient revêtus d'ignominie et de honte, ceux qui s'enorgueillissent à mon sujet. Que ceux qui prennent ma défense pour la justice chantent d'allégresse et se réjouissent. Que ma langue dise sans cesse ta justice, ta louange, tout le jour. Seigneur, Éternel des armées, j'arrive devant toi ce soir, non pas avec le cri triomphant d'un soldat qui vient de remporter la victoire, mais avec le soupir lourd d'un combattant qui sent le poids de toute une année sur ses épaules. Je viens avec les cicatrices des batailles livrées, avec la poussière des combats que je n'ai pas choisis, avec une fatigue qui s'est installée au plus profond de mon âme, une lassitude qui pèse plus lourd que n'importe quelle armure. Je viens devant toi, non pas pour exposer un plan de bataille, mais pour déposer mon fardeau à tes pieds, car je sais que tu es le seul qui peut vraiment comprendre la nature de ce combat.
Je pense à ses ennemis, Seigneur, ceux qui, sans raison apparente, ont dressé des embuscades sur mon chemin. Ce n'était pas une armée en rang serré, c'était plus sournois, plus insidieux. C'était le collègue dont le sourire cachait une jalousie qui a fini par empoisonner mes projets, transformant chaque opportunité en un champ de mine. C'était l'ami de confiance, celui à qui j'avais livré les clés de mon cœur, qui a transformé mes confidences en armes contre moi, semant des rumeurs qui ont sali ma réputation et sali la confiance que les autres avaient en moi. C'était cette petite phrase lancée en passant, une flèche enduite de doute qui a mis des mois à s'extraire de mon esprit. Ils m'ont poursuivi sans relâche, Seigneur, comme des chiens aboyant à mes trousses, me volant ma paix, me volant mon sommeil, transformant chaque instant de quiétude en une attente angoissée de la prochaine attaque, du prochain coup bas. Et ce qui brise le plus le cœur, c'est de me souvenir comment j'ai agi envers eux. Ta parole au psaume 35, versets 13 et 14, me rappelle ma propre attitude, mais moi, quand ils souffraient, j'étais vêtu d'un sac, j'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière retournait dans mon sein. Je me conduisais envers eux comme pour un frère, comme pour un ami, je me courbais, tout triste, comme celui qui pleure sa mère. Je leur ai offert mon amitié sans calcul, j'ai pleuré avec eux dans leurs épreuves, j'ai porté leur fardeau dans la prière, je me suis humilié par amour, me mettant à leur portée. Mais qu'ont-ils fait en retour? Le verset 15 le dit avec une brutalité qui glace le sang, mais ils se sont réjouis de mon malheur, ils se sont rassemblés, des malheureux se sont rassemblés contre moi, ils m'ont déchiré sans relâche. Ils se sont réjouis de ma chute. Ils se sont rassemblés pour célébrer ma défaite. Ils ont déchiré ma réputation, mon honneur, ma paix, sans la moindre pitié, sans un seul instant de répit. C'est pourquoi, Seigneur, ma prière aujourd'hui n'est pas une supplique timide. C'est un ordre que je donne au ciel, un cri de guerre qui s'élève de mon âme blessée. Ta parole au psaume 35, verset 1, résonne en moi comme un clairon, combat, éternel, avec ceux qui me combattent. Guerroyer contre ceux qui me font la guerre. Je ne te demande pas de me conseiller, je te demande de te lever. Je ne te demande pas de me consoler, je te demande de te battre. Saisis le petit bouclier et le grand bouclier, protège ma tête et mon cœur. Lève-toi pour mon secours, sois ma forteresse et ma défense. Brandis la lance de ta vérité et arrête net cette poursuite épuisante qui vise à m'anéantir. Et je prie, Père, avec la ferveur de celui qui a été poussé au bord du précipice, comme le dit le verset 8, que la ruine les atteigne à l'improviste, qu'ils soient pris dans le filet qu'ils ont tendu, qu'ils y tombent dans la fosse. Je ne demande pas une vengeance mesquine, je demande ta justice divine. Que leur propre piège se retourne contre eux. Que la fosse qu'ils ont creusée pour ma réputation devienne leur propre tombeau de déshonneur. Que le filet de leurs mensonges qu'ils ont tendu pour attraper ma foi les emprisonne eux-mêmes dans leurs propres contradictions. Que la ruine les atteigne à l'improviste, quand ils s'y attendent le moins, quand ils se croient en sécurité dans leur méchanceté. Je ne demande pas de les voir souffrir par plaisir, je demande que la vérité éclate, que la justice de Dieu soit manifeste, que le mal soit démasqué et vaincu. Je ne demande pas vengeance, je demande la paix. La paix qui vient quand la vérité triomphe, la paix qui vient quand les menteurs sont réduits au silence, la paix qui vient quand je sais que tu as défendu ma cause. Je remets cette bataille entre tes mains, car je sais que seule ta justice peut apporter une guérison véritable à mon âme meurtrie. Seigneur, il y a une autre bataille que j'ai menée cette année, une bataille plus insidieuse, plus intime, et peut-être, à certains moments, plus douloureuse que toutes les autres. Ce n'était pas une bataille à coups d'épée, une confrontation visible sur un champ ouvert. C'était une guerre des mots, une attaque contre mon caractère, une campagne de démolition menée dans l'ombre des conversations privées et des regards publics. Des témoins iniques, comme le dit ta parole au psaume 35, verset 11, se sont levés. Ils n'ont pas porté des accusations directes que je pouvais réfuter point par point. Non, leur stratégie était plus tordue, plus vicieuse. Ils m'ont interrogé sur des choses que j'ignorais moi-même, des choses qu'ils ont inventées, des intentions qu'ils m'ont prêtées, des motifs qu'ils ont déformés pour peindre un portrait de moi qui n'était pas le mien. Ils ont pris mes actions, les ont sorties de leur contexte, les ont interprétées à travers le filtre de leur propre jalousie ou de leur amertume, et ont rendu le mal pour le bien. Ma prudence a été qualifiée de lâcheté. Ma foi a été traitée de folie. Mon silence, qui était souvent une posture de sagesse ou d'humilité, a été interprété comme de l'arrogance. Et le plus cruel dans tout ça, Seigneur, c'est qu'ils ont laissé mon âme abandonnée. Ils m'ont laissé seul face à un tribunal d'opinion, incompris et isolé. Ils ont semé la confusion dans l'esprit de ceux qui m'entouraient, créant des fossés, brisant des relations,
me laissant comme un paria dans un monde qui, hier encore, m'acceptait. Le plus déchirant, c'est qu'ils se sont réjouis de ma détresse. Le psaume 35, verset 15, le dit avec une brutalité qui me brise encore le cœur, mais moi, quand il souffrait, j'étais vêtu d'un sac, je m'humiliais mon âme par le jeûne, ma prière retournait dans mon sein. Je me conduisais envers eux comme pour un frère, comme pour un ami, je me courbais, tout triste, comme celui qui pleure sa mère. Je me souviens, Seigneur, de la façon dont j'ai réagi. Quand je les voyais souffrir, mon cœur se serrait. Je priais pour eux avec des larmes, je jeûnais avec une ferveur qui venait du plus profond de mon être. Je les traitais comme de la famille, je me suis humilié, j'ai abaissé ma fierté, j'ai pleuré leurs larmes comme si elles étaient les miennes. Mais qu'ont-ils fait en retour? Ils se sont réjouis de mon malheur. Ils se sont rassemblés, comme des vautours autour d'une carcasse, non pas pour m'aider, mais pour savourer ma chute. Des malheureux se sont rassemblés contre moi, que je ne connaissais même pas, ils me déchiraient sans cesse. Ils se sont réjouis, ils se sont moqués, ils ont fait de ma douleur un spectacle public. C'est pourquoi, mon Dieu, ma prière aujourd'hui n'est pas une prière de pardon, c'est un cri pour la justice. C'est un appel pour que tu te lèves. Ta parole au verset 22 et 23 du psaume 35 est ma seule espérance, mon seul recours, Éternel, tu l'as vu, ne te tais pas. Seigneur, ne t'éloigne pas de moi. Réveille-toi, réveille-toi pour me faire justice. Mon Dieu et mon Seigneur, plaide ma cause. Tu as tout vu, Seigneur. Tu as vu chaque regard perfide, tu as entendu chaque murmure calomnieux, tu as lu chaque pensée de haine dans leur cœur. Tu as vu les larmes que j'ai versées en secret, tu as entendu les gémissements de mon âme quand j'étais seul dans la nuit. Alors, je t'en supplie, ne te tais pas. Ne reste pas silencieux face à cette injustice. Ton silence est plus pesant que leurs accusations. Réveille-toi. Lève-toi comme un juge qui entre dans son tribunal. Mets-toi debout pour moi. Interviens avec puissance. Sois mon avocat, Seigneur. Plaide ma cause. Devant le tribunal de l'opinion publique, devant la cour des rumeurs, sois mon défenseur. Personne ne peut plaider ma cause comme toi, car tu sondes les cœurs et tu examines les reins. Expose la vérité. Fais la lumière sur leurs motivations cachées. Révèle la jalousie qui a nourri leurs paroles, l'amertume qui a coloré leurs perceptions. Que chaque langue accusatrice soit réduite au silence. Que chaque faux témoignage s'effondre sous le poids de ta vérité. Je ne demande pas de me venger, je demande que ta justice soit manifeste. Que ceux qui se sont réjouis de ma chute soient couverts de honte. Que ceux qui se sont moqués de ma douleur soient confondus. Que la vérité, ta vérité, triomphe, non pas pour ma propre gloire, mais pour la tienne. Car mon honneur est lié au tien. Quand mon nom est calomnié, c'est le nom de ton enfant qui est sali. Quand ma réputation est détruite, c'est le témoignage de ta grâce qui est attaqué. Alors, lève-toi, Seigneur. Que ta voix tonne comme le tonnerre et qu'elle écrase le murmure des accusations. Que ta lumière brille comme un éclair et qu'elle dissipe les ténèbres de leurs mensonges. Je remets ma cause entre tes mains, car je sais que tu es un juge juste. Je ne cherche plus à me justifier devant les hommes, je cherche à être justifié par toi. Et quand tu auras fait éclater ta justice, alors ma langue pourra à nouveau parler. Mais elle ne parlera plus pour me défendre, elle parlera pour te louer. Elle racontera ta délivrance, elle chantera ta fidélité, elle déclarera ta justice. Ma bouche sera remplie de ta louange, tout le jour, car tu es mon Dieu, mon juste juge, mon libérateur, et mon défenseur. Seigneur, après avoir crié pour la justice et t'avoir demandé d'être mon défenseur, après avoir exposé les blessures de mon âme et les trahisons qui m'ont meurtri, mon esprit fait une expérience étrange, presque surnaturelle. Au milieu des ruines de mes espoirs et des cendres de ma réputation, une petite flamme commence à danser. Ce n'est pas le feu de la colère ou le brasier de la vengeance, c'est le feu d'une joie naissante, une lueur qui perce les nuages les plus épais de ma tristesse. Mon âme, qui a longtemps gémi sous le poids de l'injustice, commence à se réjouir en toi, Éternel. Elle exulte en ton salut. C'est le passage de la supplication à la célébration, le passage de la victime au vainqueur. Et je me demande pourquoi, Seigneur, pourquoi cette joie peut jaillir au milieu des décombres. Et ta parole au psaume 35, verset 10, me donne la réponse profonde qui ancre mon âme, tous mes os diront, Éternel, qui est semblable à toi. Je réalise soudain que ma valeur ne dépendait pas du verdict des hommes. Elle ne dépendait pas de leurs opinions changeantes,
de leurs jugements superficiels, de leurs étiquettes cruelles. J'ai passé tellement de temps à courir après leur approbation, à essayer de correspondre à leurs standards, à me tailler pour entrer dans leur moule. J'ai laissé leur verdict définir mon identité, tu es un échec, tu n'es pas assez bien, tu ne seras jamais rien. Leurs mots étaient comme une prison, leurs regards comme des barreaux, leurs critiques comme les chaînes qui maintenaient mon âme captive dans la cour de la honte et du doute. Mais tu m'as montré, Seigneur, qu'il y a un autre verdict, le seul qui compte. Le verdict du ciel. Le verdict de celui qui m'a créé, qui m'a connu avant même que je sois né, qui a compté chacun de mes cheveux et qui a recueilli chacune de mes larmes. Ton verdict n'est pas basé sur mes performances, mais sur ton amour infini. Tu ne dis pas, tu es assez bien, tu dis, tu es mon enfant bien-aimé. Tu ne dis pas, tu as réussi, tu dis, tu es mon héritier. Tu ne dis pas, tu es sans défaut, tu dis, tu es justifié par mon sang. C'est cette vérité qui fait danser la flamme dans mon âme. C'est cette vérité qui brise les chaînes de la peur et de la honte. Mes os, mes fondations les plus profondes, ma structure même, crient maintenant cette vérité, éternelle, qui est semblable à toi. Personne. Aucun homme, aucune opinion, aucune critique ne peut se comparer à ta grandeur, à ta bonté, à ta justice parfaite. C'est pourquoi, Seigneur, je fais un choix délibéré et radical. Je choisis de passer à autre chose. Je choisis de ne plus laisser le passé écrire mon futur. Je choisis de remplacer chaque pensée amère qui a empoisonné mon esprit par la gratitude qui découle de la connaissance de ton amour. Je choisis de transformer chaque souvenir douloureux, chaque cicatrice de trahison, en un témoignage de ta fidélité, en une preuve de ta grâce qui m'a soutenu même quand tout le monde m'abandonnait. Je choisis de voir chaque échec non pas comme une sentence finale, mais comme une leçon dans ton école de la sagesse, une occasion de grandir dans l'humilité et la dépendance à toi. Je choisis de voir chaque personne qui s'est levée contre moi non pas comme un ennemi, mais comme un instrument que tu as utilisé, même sans qu'il le sache, pour me polir, pour m'affiner, pour me rapprocher de toi. Et ce choix me conduit à une déclaration, une proclamation qui sort des profondeurs de mon être renouvelé. Je déclare, au nom puissant de Jésus, que ma vie est marquée par la victoire. La victoire sur la peur qui a paralysé mes pas pendant si longtemps. Je ne marcherai plus la tête basse, mais la tête haute, car ma dignité ne vient pas des hommes, mais de toi. La victoire sur le péché qui m'a enchaîné à mes propres forces et à mes propres justifications. Je ne suis plus esclave de ma chair, car ta grâce est plus forte que toute convoitise. La victoire sur la maladie qui a attaqué mon corps et mon esprit, car par tes meurtrissures, je suis guéri. La guérison est mon héritage, et je la réclame maintenant. Et surtout, la victoire sur l'ennemi, celui qui s'est dressé contre moi avec des armes de haine, de calomnie et d'opposition. Il a comploté, il a menti, il a tenté de me détruire, mais il a échoué. Parce que tu es avec moi, plus grand que tout ce qui se dresse contre moi. Je ne suis plus sous ses pieds, c'est lui qui est sous les miens. Je sors de cette prière non pas couvert de poussière et de sang, mais oint de ta joie, revêtu de ta justice et couronné de ta gloire.